Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Bunda Hamla. Dan di channel ini kami akan menyajikan tips yang menarik tentang manfaat dari rumput gajah untuk mengobati penyakit paru-paru. Bagaimana kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu dalam keadaan sehat walafiat serta selalu dilimpahi rezeki yang banyak dan berkah. Dan untuk Anda yang baru saja bergabung dengan channel kami, saya minta dukungannya agar channel ini dapat terus berkembang. Caranya pun sangat mudah, Anda cukup menekan tombol subscribe serta tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering, dan Anda pasti akan selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari kami. Sahabat YouTube, penyakit paru-paru ini berhubungan dengan sistem pernafasan. Sedangkan ciri-ciri penyakit paru-paru adalah sulit untuk bernafas dan juga merasakan sakit saat mengambil nafas dan juga mengeluarkan nafas. Banyak faktor yang mempengaruhi penyakit paru-paru seperti terlalu sering merokok, sering mandi malam, serta bisa juga diakibatkan karena adanya virus. Untuk mengatasi penyakit paru-paru, Anda cukup mengambil beberapa batang daun atau lembar daun rumput gajah. Di sini saya menggunakan 5 lembar daun rumput gajah, kemudian cuci hingga bersih, lalu potong kecil-kecil dengan menggunakan pisau ataupun dengan menggunakan gunting. Lalu kemudian rebus potongan kecil-kecil rumput gajah ini dengan 3 gelas air dan biarkan airnya menyusut sampai tersisa hanya 1 gelas saja. Setelah tersisa hanya 1 gelas saja, Anda dapat menyaringnya kemudian meletakkannya ke dalam gelas bersih. Lalu sebelum dikonsumsi, jangan lupa untuk menambahkan 1 sendok makan madu. Untuk madu ini Anda bebas, Anda dapat menggunakan madu dengan merek apa saja sesuai dengan favorit Anda. Aduk-aduk kembali hingga rata dan kemudian minuman herbal ini siap untuk Anda konsumsi. Sedangkan untuk mendapatkan hasil yang maksimal, Anda bisa mengkonsumsi minuman herbal ini secara rutin setiap hari sebanyak 3 gelas dalam 1 hari. Dan insya Allah penyakit paru-paru yang Anda derita akan segera sembuh. Nah sahabat, saya kira sampai di sini dulu info yang dapat saya berikan untuk Anda. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Dan jangan lupa untuk menekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini, atau sebarkan video ini ke semua teman dan juga saudara-saudara Anda, agar semakin banyak lagi orang yang mengerti tentang manfaat dari rumput gajah untuk mengobati penyakit paru-paru. Akhir kata saya ucapkan terima kasih atas segala perhatian dan juga dukungan Anda, serta jangan lupa untuk selalu menantikan video-video terbaru dari kami. Sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.